Биотехнологияны таба туһаннахха мас тутууну үйэлээх оҥоруохха уонна баһаартан уоттан харыстыахха сөп. Ол курдук технология колледжын преподавателэ Николай Пахомов бырайыак тобулан билигин ону олоххо киллэрии үлэлэһэр. Кини этэринэн, бэрэбинэ маһы ынах сүөһү убаҕаһынан соттоххо, куурбат, хаппат уонна эмэҕирбэт. Ол эбэтэр мас сааһа иҥэринэр уонна хайыта барбакка киллийэн хаалар. Билигин Николай Пахомов бу тобулбут бырайыагар олоҕуран, анал сыаҕы тэрийэр былааннаах, маныаха сүөһү убаҕаһын кутар анал резервуар оҥорон, онно маһы 20 мүнүүтэ сытыаран баран тутууга туһаныахха сөп диэн этэр. Пилораматтан маннык 6 метр уһуннаах маһы була таһааран таҥаразы маны тележканан анньар вакуум иһигэр киллэртибит. Хастана маһы онтук экэлин уруан бараммыт, халгын роботтороммут иһидьэ буллаҕына кыра давлениены үөскэтибит вакуум иһигэр. Бааны буллана пулуотун хабыллар. Аны кыра давлениены эмискэ бизлиэ резки үөскэппэккин тоҕо диэххэ мас ис туохтара хайыта баран хаалыахтарын сөп. Такааннар игин быһыта баран хаалыахтарын сөп. Боростуй туох даҕаны состав эбиллибэтэх просто ынах киигин. Ол онно обработкалыбыт где-то 20 биһи расчеппутунан где-то сүүрбэ 5 мүнүүтэ оччоҕуна булланы иҥмит иик булланы иҥмит иик ол туга булланы мас иһигэр иһигэр бар тыкааннарыгар уже барта хыстыһаннар кини булла уонна мас составын уларытан кэбиһэр.